Чӑваш Енре Мӑкӑнь 2015 операци малалла пырать. Ӑна ҫак ӳсен-тӑран культурине лартакансене тупса палӑртас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Ҫак кунсенче виҫӗ ҫынна тытса чарнӑ. Наркополицейскисем Вӑрмар районӗнчи Энӗш автоҫул ҫинче пӗр машинӑна чарнӑ. Руль умӗнчи 29 ҫулхи Шупашкар арҫынни тата тепӗр икӗ ҫын пулнӑ. Автомашина салонӗнче 600 грамм типӗтнӗ мӑкӑнь вӑрри тупнӑ. Вӑл наркотиклӑ ӳсен-тӑран йышне кӗрет. Йӗркене пӑсакансене наркотӗрӗслев службин управленине илсе килнӗ. Вӗсене виҫӗ ҫула хупма тата 500 000 тенкӗ штраф пама пултараҫҫӗ.